¿Qué onda, banda? Permítanme que le suba el volumen aquí. Y ahora sí. Hoy vamos a jugar Clash Royale. Vamos a ganar. No había subido videos porque pues cada programa que descargaba para grabar, o sea, pum. No sé por qué aparece esto aquí, este pinche donde con el teléfono mágico. Cada programa que descargaba para grabar, pum, se quitaba, ya no grababa. A ver. Y miren, esta actualización me ha gustado muchísimo porque... ¿Qué pedo? Putos mensajes. Porque, miren, tenemos la opción de jugar contra otros jugadores 2 versus 2. Aquí dice, consigue cofres con tus amigos o con otro jugador de tu nivel una batalla 2 contra 2. Una de Charles. A ver, vamos a unirnos para que vean. Se ve padrulis o no. Rápido, verga, rápido, chingado, rápido. Buena partida de mi juego, jeje. King Charles. Órale, perro, en corto. No mames, voy a dejar que llegue ese camioncillo. Y ya lo dejen ya como... O sea, no mames. No mames, perro. Sí me esperaba eso, la verdad. A ver, por aquí. Rápido, rápido, rápido. No, baboso, pelado, huevón. Ah, no mames, eso es un chingo de daño. Ah, no mames. Ah, excelente, no. Ah, sí llegó el pelado, huevón Pero no importa. Vamos a hacer predic. Oh, buen predic. ¿En serio, negro? Pues toma, entonces. No mames, no lo maté de una. Negros de mierda. No se crean, no, yo soy moreno yo. Estoy diciendo puras mamadas. El negro aún así vamos a ver. Hay que esperar. Excelente. Entonces, por si no, aquí tengo esto para que... Y boom, bitch. Boom. Ya chingo su madre también, ya. Te vale pene. Ah, muy buen rayo. El chiste es de que... Vamos. No, ya me la gasté al pendejo. Shit. Pero vamos a ganar. Ahora viene su peca. Su peca café. Ah, no. Pues no importa, Pedrín. No seas mamón, güey, ayúdame. Pinche puñetas. No, estás un pendejo, King Charles. Ahora jugar a lo inesperado. Ah, no mames. Ah, pelado, huevón. No son putos 3 minutos. Ajá, y el otro me va a llevar al torneo, pelado, huevón Qué reír. Ah, otra vez tú con tus mamás. No seas pendejo, montapuercos. Oh. It's magic. Oh, esa curación, excelente. Jeje. Ganamos, perros. Joder, ganamos. Y vamos a jugar otro, pero ahora Iren. Iren. Es Iren.
Ahora, si le das en partida rápida, estás medio pendejo, King Charles. Si das en partida rápida, te pareja con otro men y ya basta. Solo he jugado dos partidas así. Y con los dos que me ha tocado hemos ganado. Era tío bruja nocturna. Y con los dos que había jugado tenían el bolero, cumbiambero, o sea, el bolero cumbiambero es el lanzarrocas. Negros de mierda. No se crean. No dije nada. Mierda, qué pedo con este men. Ayúdame, si tuvieras un tornado te lo agradecería, no, ya chingada noche. Pero cómo se buguearon ya, sorry Dios, pum, no mames, en serio, 12, digo a 12.72. Men, eran míos. Vértebra. No sé, sorry, pongo esto aquí. Güey, pero que toque la torre, perro. No mames. ¿Qué? No, se bugueó, no mames, eso no se vale, güey. Eso no se vale, güey, no mames. Hacen bastantito daño esos tirsos. Pero que estás haciendo pelado, huevón este. Y sus ataques de valles. Es un pinche pelado, huevón este. No, destrozalo, excelente. No mames. ¿Qué está haciendo este pendejo? Este güey, si de plano está cabrón, el men. Está cabrón. Ahora, antes para que sueltes la guandira, perro. Chingas a tu madre, güey. Pero tú no atrapas los murciélagos. Ahí está. No mames, este güey está un pinche pendejo, güey. La neta, chile, güey. Bueno, de pedo nos ganó 1-0 y no 2. ¡No! ¡Mames, güey! Estaba cabrón, güey. El chiste es de que... Ese es el 2 vs 2, compadres. Perdón, amigo, sepa madre que tiene mi cel. Hay que ponerle. Órale. Y eso ha sido todo, compadres. Espero que os haya gustado. Y miren, te van a añadir esto. Y no lo vean. Todos los enseñaré. Espero que les haya gustado. Denle like, suscríbanse, compartan el vídeo. Y nos vemos en el próximo video. Ahora sí ya estaré subiendo videos probablemente todos los días. Si me funcionan bien para grabar. Y nos vemos. Espero que se guarde este video. Vamos a bajarle aquí. Ay, mierda. Vamos a dar en esto.